Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Nyi chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ, yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve pa taw, awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leh ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ tehꞈ le, awˬ hkuiˉ peuˬ haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ yuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ kaꞈ, g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha dawˇ law ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'aˬ hk'e te dawˇ law chehˇ ve le. G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve yehˬ k'a k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve yehˬ k'a le k'oˆ ve, awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ awˬ pa, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, awˬ hpawˇ hk'oˆ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, awˬ miˇ ma awˬ hk'oˆ le G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, awˬ pa awˬ e awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, g'a k'oˆ k'o, awˬ pa ve kanˉ awˬ vuiˬ, awˬ e ve kanˉ awˬ vuiˬ le, awˬ hpawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ, awˬ miˇ ma ve kanˉ awˬ vuiˬ leh yaˇ paˍ miˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ, awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ law chehˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ te leh awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ lawn peuˬ teˇ lawn teˇ geh henˇ yuˬ k'ai veuˬ le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ g'aˇ lonˉ awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ g'aˇ cawˬ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ la ve. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ g'aˇ maˇ cawˬ leh, yehˬ tcuhˆ k'a tcuhˆ maˇ yeˬ leh bon tcuhˆ shiˉ tcuhˆ maˇ yeˬ k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi co ha hpawˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ taˍ. Chi pa taw G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le le, co hpawˇ ha hpawˇ teˇ ceuˬ le le hpawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh, G'uiˬsha shiˍ la yonˍ la tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ law jaˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ lawn peuˬ teˇ lawn teˇ geh vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ-a veuˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve dawˇ law kuiˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Naˍ baˬ teˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ maˇ la tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve. Naˍ baˬ nyiˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-e yeˇ piˇ-a laˇ ve. Shehˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ daꞈ tuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a k'oˆ chi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ ga daꞈ kuiˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve. Awˬ, G'uiˬsha awˬ tan kanˉ te tuˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ G'uiˬsha awˬ tan kanˉ te tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve. Ngaˇ, hpaˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ tuˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve le. Miˬguiˬ chi htaꞈ hpaˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ tuˬ, daꞈ la tuˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve k'oˆ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Naˍ baˬ teˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ tiˉ g'a heuˆ ve le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ tiˉ heuˆ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve mehˍ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ le. Nyiˇ maˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ g'a yeˬ ve, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ awˬ hpawˇ awˬ miˇ nyiˇ g'aˇ k'o cawˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law ve. Shehˆ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve, yehˬ k'a hk'oˆ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyiˇ maˬ maˇ cawˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve. Awˇ maˬ, paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a yonˍ ve, teˇ hpaˍ ngaˬ yaˇ tiˉ dawˇ ve le. Ngaˬ paw-a ve, ngaˬ hu-a ve, ngaˬ caꞈ-uiˍ-a ve, ngaˬ yaˇ tiˉ dawˇ leh dawˆ gaˇ hk'e dawˆ, g'aꞈ k'oˍ gaˇ hk'e g'aꞈ k'oˍ, leh tiˇ gaˇ hk'e tiˇ, hawˇ caˇ gaˇ hk'e hawˇ caˇ, oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ-a laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve le, awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ lawn chi nyiˇ maˬ le. Hk'e te k'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve awˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ chi htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve, yehˬ k'a k'oˆ chi family le, family, မိသားစု le, family k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu hkawˇ family chi htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ-a ve. Awˬ lawn teˇ meh hk'e F chi faith and faithfulness le, yonˍ ve leh ka tiꞈ yeˬ ve. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ chi G'uiˬsha yonˍ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ kuiˬ hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve hk'e, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ le, A hk'e authority and assurance k'oˆ ve le. Authority k'oˆ ve chi kanˇ paˆ, assurance k'oˆ ve chi nyi hk'aˇ suh ve. Yehˬ k'a k'oˆ ve chi le, kanˇ paˆ, kanˇ paˆ cawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve. Yehˬ k'a k'oˆ chi မိသားစု, Yehˬ yaˇ k'a yaˇ yehˬ k'a chi kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te k'o chi hpehꞈ ve le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo. Peuˬ leh awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ g'a cawˬ ve, G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ bon shinˉ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ nyi hk'aˇ suh daꞈ ve g'a cawˬ ve, awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ awˬ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve le, yonˍ ceˬ seˆ chaˇ ve nyi hk'aˇ suh g'a cawˬ ve hk'e, yaˇ paˍ miˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ g'a cawˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve k'oˆ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ, mercy and mature le. Mercy k'oˆ ve chi haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve le. Haꞈ k'aˉ ve ceh neˇ haꞈ pehnˇ ve kaꞈ paˇ ve, haꞈ pehnˇ ve ceh neˇ mehˆ haꞈ k'aˉ kaꞈ paˇ ve le. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ kuiˬ mercy le. Mature k'oˆ ve chi uiˍ la heh la ve naˇ yeˆ cehˇ kuiˬ, ma hkawˇ k'o yeˆ cehˇ ve. Hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi, yaˇ paˍ miˇ haꞈ k'aˉ daꞈ kuiˬ, awˬ hpawˇ miˇ haꞈ k'aˉ daꞈ kuiˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ k'aˉ daꞈ kuiˬ le. G'uiˬsha haꞈ k'aˉ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ tuˬ, chi ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ k'aˉ ve hawˉ lo ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la tuˬ ga piˇ kuiˬ, uiˍ la heh la tuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ beuꞈ taˆ-e leh ga daꞈ leh k'uˉ daꞈ taˍ ve, hawˆ suhˍ daꞈ taˍ ve yehˬ k'a k'oˆ ve le. Chi ve tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ ve awˬ ti, uiˍ la heh la kuiˬ awˬ ti, haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la tuˬ g'uˇ suhˍ beuꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, I le, important image of God le a laˇ. Important k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve. Ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ chi, nyi a k'o yehˬ ehˉ teˇ maˬ ceh yoˬ. Taˆ yehˬ k'o taˆ yehˬ, zuhˆ yehˬ k'o zuhˆ yehˬ, liꞈ kiˉ k'o liꞈ kiˉ yehˬ hk'e ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve, nyiˇ shehˆ htehꞈ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ hk'e mawˇ aˉ hk'aˇ yehˬ te ve, suhˆ yehˬ vaˇ yehˬ jeꞈ yehˬ te ve kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, G'uiˬsha shiˍ ve yehˬ k'a, G'uiˬsha chehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yehˬ k'a, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ti, chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw a shu ve yehˬ, a shu ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ miˇ taˇ suh htaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a teh ve, ngaˬ hui chehˇ ve yehˬ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ, haˍ g'awˇ jaˇ hpu shi maˇ cawˬ k'oˆ leh yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ uˉ peunˍ maˇ haꞈ shaˉ, yehˬ k'a hk'oˆ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ teh, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh, yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ uˉ peunˍ maˇ haꞈ shaˉ, hpehˇ baˬ ve hpehˇ pawˍ-e ve le. Yaˇ hpehˇ pawˍ-e k'oˆ leh chaw haiˬ k'ai ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ k'oˆ hpehˇ pawˍ-e k'o teˇ teˇ k'a k'ai ve yoˬ. Yehˬ k'a k'oˆ chi a le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ k'ai. Oˇ hk'e ve awˬ ti maˇ hpehꞈ ce, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ti. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a k'oˆ chi a, miˇ taˇ suh chehˇ ve yehˬ k'a k'oˆ chi a, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ k'a le, chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ love, love and light le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ chi a, haꞈ pehnˇ ve leh awˬ g'euˆ ba piˇ kuiˬ awˬ ti, haꞈ k'aˉ daꞈ kuiˬ, haꞈ pehnˇ ve haꞈ daꞈ kuiˬ, yaˇ paˍ miˇ awˬ viˉ nyi haꞈ daꞈ kuiˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ haꞈ daꞈ kuiˬ, awˬ pa awˬ e haꞈ daꞈ kuiˬ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ haꞈ daꞈ kuiˬ, awˬ chawˇ paˆ haꞈ daꞈ kuiˬ le, awˬ paˇ kuiˬ haꞈ daꞈ kuiˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a k'oˆ chi chehˇ kuiˬ yehˬ ceh mehˆ haꞈ daꞈ kuiˬ. Chi pa taw le, family k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ teˇ cawˇ g'a k'oˆ k'o le, Father and mothers, I love you k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ a k'oˆ ve k'oˆ daꞈ kuiˬ awˬ ti ce. Family k'oˆ ve teˇ hkawˇ cawˬ chaw maˇ geh le. Father and mother, I love you k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ a, haꞈ jaˇ, haꞈ jaˇ k'oˆ leh k'oˆ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve ce le. Hk'e love and light, awˬ g'euˆ ba piˇ, awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ, awˬ g'euˆ paw piˇ tuˬ le, maˇ shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw maˍ piˇ tuˬ le, yaꞈ k'aw yaꞈ e kuiˬ aꞈ hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw k'ai puiˉ tuˬ le, naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw maˇ k'ai tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve yaꞈ k'aw le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ a laˇ, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ kuiˬ, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la awˬ g'euˆ mawˬ tuˬ, co ha mehˆ shiˍ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ mehˆ shiˍ, co ha hpawˇ mehˆ shiˍ mawˬ kuiˬ le, awˬ g'euˆ ba piˇ kuiˬ hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ g'euˆ ba piˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'e family tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ mehˆ teˇ mehˆ aꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ chehˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ awˬ hk'e le, wine le, yoke le, yoke, taˆ tuˬ awˬ vuiˬ teˇ geh taˆ ve k'oˆ le, taˆ tuˬ, taˆ tuˬ. Yehˬ k'a k'oˆ chi a, miˇ taˇ suh k'o kanˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve, Awˬ pa teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ chiˇ pfuhˍ, awˬ e teˇ g'aˇ tiˉ maˇ chiˇ pfuhˍ le. Oˇ yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ kanˉ te puiˉ jaˇ leh oˇ ve ceh tiˉ chiˇ pfuhˍ leh nyi lehꞈ ve tcuh lehꞈ ve maˇ te le. Yehˬ k'a hk'aw cawˬ ve kanˉ te hpaˍ htaꞈ teˇ geh, teˇ geh taˆ tuˬ awˬ vuiˬ teˇ geh taˆ ve, taˆ tuˬ awˬ vuiˬ teˇ geh taˆ ve le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve, teˇ g'aˇ dawˇ haˍ htaˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ htaˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ ve, teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw yaꞈ htaˇ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ htaˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ piˇ ve, awˬ hpawˇ g'aˇ nuˇ htaˇ k'o awˬ miˇ ma piˇ, awˬ miˇ ma g'aˇ nuˇ htaˇ k'o awˬ hpawˇ piˇ, awˬ pa awˬ e nyi ma luˬ htaˇ k'o yaˇ paˍ miˇ, yehˬ k'a hk'aw teˇ geh taˆ tuˬ awˬ vuiˬ teˇ geh le, g'a ga vawˆ tiˍ, g'a ga kanˍ leh, g'a ga pfuhˇ leh, g'a ga taˆ leh, teˇ geh hpeˆ dawˇ k'ai chehˇ ve awˬ tiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Chi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve tcuhˉ kuiˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shu ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ tehꞈ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ, teˇ geh awˬ vuiˬ yuˬ leh teˇ yaꞈ k'o ceh tiˉ juˇ k'ai. Oˇ hk'e k'o G'uiˬsha dawˇ law ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ leh uiˍ la mvuh la chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ hk'aw lo chi shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e ceh tiˉ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kanˉ awˬ vuiˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve le. A shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ k'oˆ ceˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ k'o, naˍ baˬ teˇ, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yanˍ-oˬ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yanˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve Tawˇ naˉ ve liꞈ 21, 12, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yaˍ yaˍ te-oˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ tuˬ cawˬ ve awˬ bon chi naˆ tsuhˇ daꞈ leh caˇ tuˬ daꞈ law maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yaˍ ve pa taw ceh tiˉ co zuhˬ ve law mehˍ le. Eˇfeˇsuꞈ 6:2, teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ pon daꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yaˍ yaˍ te-oˬ le. Teˇ ceuˬ le le le, teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ awˬ hk'aw lo daꞈ la tuˬ le, miˬguiˬ chi hk'oˆ awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yaˍ. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ pa awˬ e ve tawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hkawˇ yawˆ yaˍ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ na yuˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te cawˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ 6 ka naˉ 1, awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, chi hk'e te cawˇ ve yoˬ. Awˬ hawˉ teˇ maˬ Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3:20, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e tawˇ htaꞈ na yuˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui chi hk'e te ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htoꞈ ma le. Awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ pa awˬ e hui ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha ve bon. Naˍ baˬ nyiˇ, awˬ pa awˬ e ve bon. Naˍ baˬ shehˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ le, ngaˬ hui loˍ htaˇ ga laˇ ve awˬ chawˇ paˆ hui ve teˇ g'aˇ le ve awˬ bon htaꞈ g'a dawˇ nawˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ hk'e, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ. 1 Tiˆmoˉseˍ 5 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ piˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e haꞈ shaˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve, awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh te caˍ ve haꞈ shaˉ ve awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve le. Chi ve k'o lehˬ, Laˇ huˍ chaw ceuˬ hk'aw lehˬ a ciˉ g'a nuˇ a mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve chi a, chaw mawˇ bon aꞈ dawˇ nawˇ ve, chaw mawˇ aꞈ hk'oˆ shiˍ puiˉ teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ. Chaw mawˇ aꞈ g'aˇ lehꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'aw mawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍhkaˍ yaˇ leuˉ leh hehˆ paˍ yaˇ hk'e k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan puiˉ jaˇ. Leuˉ leh maˇ chaw yaˇ le, maˇ chaw yaˇ, maˇ yaˇ le. Yawˇ hui awˬ pa awˬ e maˇ caˇ ceh yawˇ hui maˇ caˇ le. Awˬ pa awˬ e maˇ zuhꞈ ceh yawˇ hui maˇ zuhꞈ ve maˇ chaw yaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ lehˬ, g'aˆ teˇ hkeh dawˆ k'oˆ k'o lehˬ, mehˬ daꞈ maˇ mehˬ daꞈ awˬ peꞈ hawˉ a k'oˆ leh, oˇ a ciˉ uiˍ ve pfuhˍ tehˉ k'o yawˇ g'uˇ suhˍ ca biˆ caˇ k'ai ve Laˇ huˍ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi maˇ chaw yaˇ hehˆ paˍ yaˇ k'oˆ chi a, awˬ pa awˬ e htaꞈ mehˬ ve caˇ tuˬ maˇ keu piˇ shiˍ ceh, yawˇ hui maˇ caˇ ve hk'e te taˍ uiˍ puiˉ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hehˆ paˍ yaˇ hk'aw le shu chaw ceuˬ hk'aw g'a mawˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve yoˬ mehˍ. A shu ve awˬ pa awˬ e chaw mawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ, cawˬ k'o caˍ piˇ, awˬ bon te hk'awꞈ piˇ le. Chi hk'e te ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve le. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ pa awˬ e htaꞈ naˬ taweh maˇ g'a te maˇ g'a k'o le, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e hk'oˆ awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve naˬ taweh maˇ g'a te maˇ g'a k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ 31:7, a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ guiˇ ve chaw lehˬ, naˬ beuˬ ngaˆ htawˆ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o, mehˆ shiˍ htaꞈ aˉ naˆ k'aꞈ htawˆ caˇ ve htaꞈ hkanˍ keunˍ ve yoˬ. Chi tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve hehnˇ jaˇ tawˇ, hteˇ yehˬ yaw k'o hehnˇ jaˇ leh tawˇ viˆ le. Naˬ beuˬ ngaˆ htawˆ caˇ ve htaꞈ hkanˍ keunˍ ve yoˬ le. Mehˆ shiˍ htaꞈ le, aˉ naˆ k'aꞈ htawˆ caˇ ve hkanˍ keunˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ naˬ taweh k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e maˇ yawˆ yan ve, awˬ pa awˬ e sha daꞈ ve, awˬ pa awˬ e diˇ daꞈ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve, chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 20:20, awˬ pa awˬ e htaꞈ hkeu ve chaw lehˬ, suh k'ai chehˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa awˬ e diˇ daꞈ ve, sha daꞈ ve, awˬ pa awˬ e g'a hkeu daꞈ ve, k'awꞈ hkeu piˇ ve le. Oˇ le, nyi ma naˬ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ g'aˇ nuˇ jaˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ hkawˇ k'o, yaˇ nyiˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ k'ai ve mehˍ le. Awˬ pa awˬ e teˇ hkawˇ k'o nyiˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ k'ai-o le, meuˇ yaˇ ca g'awˬ daꞈ maˇ g'a. Awˬ pa awˬ e lehˬ nyi ma peuˇ a htaˇ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve ceh tiˉ cawˬ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le. Chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e naˬ taweh maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te le. Yawˆ yawˆ yan yan, to nuˇ shaˉ nuˇ, awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e tawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ venˇbaˆ taˍ hkawˇ maˇ g'a yaw. Yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui chi hk'e maˇ heˆ, venˇbaˆ maˇ cawˬ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ te leh, awˬ pa awˬ e hk'a g'aˇ g'awˬ daꞈ ve yaˇ paˍ miˇ cawˬ ve le. Kawˇ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Mehˆ shiˍ htaꞈ naˬ beuˬ ngaˆ aˉ naˆ k'aꞈ htawˆ caˇ keunˍ ve k'oˆ chi awˬ leh-o ve yoˬ. Le awˬ bon i jaˇ k'oˆ gaˇ naˉ, awˬ bon maˇ uiˍ. Hk'e taw taw awˬ bon i ve htawˇ te le, awˬ pa awˬ e maˇ yawˆ maˇ yaꞈ naˬ taweh k'oˆ daꞈ yaꞈ daꞈ, awˬ pa awˬ e nyi ma mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ te ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw yaˇ paˍ miˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ awˇ maˬ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ naˬ taweh maˇ te tuˬ, awˬ pa awˬ e hkawˇ na yuˬ tuˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ bon te hk'awꞈ piˇ tuˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ g'a shaˍ daꞈ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, yaˇ paˍ miˇ hui awˬ hk'oˆ awˬ pa awˬ e hui ve awˬ vuiˬ suhˍ ceuˬ. Yaˇ paˍ miˇ paw taˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve suhˍ ceuˬ k'awꞈ cawˬ lawˬ le. Chi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve, naˍ baˬ teˇ, a shawˉ ve yaˇ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Yaˇ haꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ maˇ te nyi. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a maˍ piˇ tcuhˉ taˍ ve shehˆ, yaˇ htaꞈ maˇ maˍ ve chaw lehˬ, yaˇ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw yoˬ. Yaˇ maˇ maˍ ve a loˍ laiˆ leh awˬ paˉ pawˍ leh te gaˇ hk'e te tcuh ve lehˬ, yaˇ maˇ haꞈ ve ce. Awˇ maˬ, a shaꞈ i htaˇ yaˇ htaꞈ maˍ piˇ-oˬ. Maˍ ve k'oˆ chi i htaˇ teˇ g'a maˍ ve uiˍ la k'o maˍ maˇ g'a-oˬ ce. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ htaꞈ haꞈ k'o g'a jawꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Haꞈ k'o awˬ g'a jawꞈ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ le yaˇ k'o hpu hteh shi hteh hk'e te shawˍ ve, yawˇ yaˇ k'o teˇ chiˉ k'a maˇ g'a k'oˆ, yaˇ k'a maˇ yaˇ cawˇ k'a heˆ k'a maˇ heˆ k'a maˇ k'oˆ le. Yaˇ maˇ heˆ ve teˇ chiˉ a ca k'oˆ piˇ a nehˉ k'o beuꞈ la ve le. Le, yaˇ htaꞈ haꞈ k'o g'a jawꞈ maˍ ve le. Hkawꞈ maˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a beˆ maˍ piˇ ve, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oˬ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve suhˍ hkawˇ cawˬ mehˍ. Daꞈ la tuˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ piˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ lonˉ Liꞈ hpu taw suhˍ maˬ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve daꞈ la tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suhˍ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ haꞈ jaˇ leh hpu teh shi teh te teh leh, a ciˉ kaꞈ laꞈ nawˇ meuˇ kaꞈ maˇ dawꞈ haˆ ve, maˇ maˍ piˇ k'o lehˬ, tawˇ naˉ ve liꞈ hk'aw k'oˆ a ve, teˇ nyi k'oˆ leh awˬ yanˇ gaˬ k'o, yaˇ kaꞈ g'a luˬ k'ai ve, awˬ pa awˬ e k'o nyi ma peu a htaˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve ce mehˍ le. Po htoˇ hk'e hpehꞈ-oˬ laˇ k'oˆ leh, nyi ma peu a htaˇ leh hawˬ tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve ce mehˍ. Chi pa taw, dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi ve naoˬ daꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ sho ve yaˇ, paw teh ve yaˇ hpu teh shi teh te leh haꞈ shaˉ tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Jawꞈ cawˇ g'a jawꞈ ve, maˍ cawˇ g'a maˍ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma zuhˆ tuˬ maˇ g'a te. Awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aw g'a maˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ Liꞈ hpu taw a sheh ve Liꞈ hpu taw hk'a peu-eˬ choˆ a ve le. A sheh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu taw 1 Tiˆmoˉseˍ 5 ka naˉ 8, chaw teˇ g'aˇ lehˬ a shu ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, leuˉ leh a shu ve yehˬ hk'aw ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ miˇ a k'oˆ ve le. Yaˇ paˍ miˇ leh miˇ taˇ suh aꞈ, maˇ haꞈ shaˉ ve k'o, maˇ maˍ g'aˇ ve k'o ce, yawˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ le. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ a shu yehˬ k'a hk'aw cawˬ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ maˇ maˍ piˇ k'o, maˇ maˍ g'a k'o, maˇ haꞈ shaˉ k'o, yawˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Kawˆ tuˬ jaˇ teˇ maˬ, yawˇ lehˬ maˇ yonˍ ve chaw aꞈ kehˉ haiˬ ve yoˬ. maˇ yonˍ sheˍ chaw ve aꞈ kehˉ k'awꞈ haiˬ yawˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. A shu ve awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ taˍ uˍ maˇ ceˬ, kanˉ maˇ peuˬ, maˇ uˉ peunˍ g'aˇ maˇ haꞈ shaˉ g'aˇ leh maˇ nyi baˬ kaˇ a k'o, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ maˇ peuˬ daꞈ ceˇ ce. Shu lawˇ kiˍ yaˇ kehˉ kaꞈ k'awꞈ leuˉ ve ce, maˇ yonˍ ve chaw kehˉ kaꞈ k'awꞈ haiˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ pa yaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve meh. Chi pa taw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ k'o hk'a peu-eˬ ponˬ ve yoˬ. Maˇ maˍ ve teˇ chaweh maˇ cawˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ, a shu ve yaˇ a loˍ maˇ laiˉ tuˬ daꞈ la gaˇ k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e, G'uiˬsha dawˇ law chehˇ hk'e uiˍ la daꞈ la tuˬ Liꞈ hpu hk'aˇ cuˇ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ le. Kehˬ awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, awˬ miˇ ma awˬ hk'oˆ awˬ hpawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ, awˬ miˇ ma awˬ hk'oˆ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ kaꞈ cawˬ lawˬ le. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma le naˍ baˬ teˇ, Eˇfeˇsuꞈ 6:25, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui a shawˉ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ-oˬ. A shehˆ g'aw k'ai-oˬ le. A shehˆ g'aw k'ai-oˬ. Eˇfeˇsuꞈ 6 ka naˉ 21 ve 25 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e chaw haˉ paˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'e yaˇ miˇ haˉ, chaw haˉ paˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ hk'e yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e ceˇ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ-oˬ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ haꞈ tuˬ ve awˬ miˇ ma le, tehˆ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ a shu awˬ miˇ ma htaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve meh. Tuˉ a haꞈ gaˇ leh haꞈ ve maˇ heˆ, daꞈ leh haꞈ ve maˇ heˆ, dawˇ cawˇ leh haꞈ ve maˇ heˆ. Peuˬ, a shu ve awˬ suhˍ shaˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ shaˍ hpehꞈ ve pa taw, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa tehˆ maˍ laˇ ve hk'e le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ-oˬ. Eˇfeˇsuꞈ 6:28, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu ve awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, a shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Le, a shu ve miˇ ma htaꞈ haꞈ cawˇ ve tehꞈ nyiˇ hkawˇ le. Awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ tuˬ teˇ nyiˇ hkawˇ k'oˆ laˇ meh chaw le a laˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Eˇfeˇsuꞈ 6:23, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ a shu ve awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, a shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ-oˬ. Shehˆ hkawˇ gaˬ meh le. Awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ tuˬ ve teˇ shehˆ hkawˇ gaˬ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve. Awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 3:19, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ hehnˇ chaweh taˇ te. Awˬ miˇ ma htaꞈ hehnˇ chaweh maˇ g'a k'oˆ, hehnˇ chaweh maˇ g'a dawˆ, hehnˇ chaweh maˇ g'a te, hehnˇ chaweh maˇ g'a suhˉ jehˬ k'oˆ gaˇ ve le a laˇ. Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ-oˬ meh, hehnˇ chaweh maˇ te ceˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ, haꞈ ve awˬ hk'aw lo nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ k'oˆ ve meh le. Hehnˇ chaweh k'oˆ ve chi maˇ yehˇ-oˬ, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ g'a te ve k'oˆ ve le awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu ve awˬ miˇ ma geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ nuˇ ve htawˇ, co ha teꞈ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hui geh teˇ geh awˬ shinˉ g'a caˇ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ yawˆ yaˍ-oˬ. Haꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ miˇ ma htaꞈ kaꞈ k'awꞈ yawˆ yaˍ k'oˆ ve law le. Awˬ hpawˇ hawˉ chehˇ leh awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ co ha teꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui geh teˇ geh g'a caˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ miˇ ma kaꞈ taˍ uiˍ keunˍ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ keunˍ ve yehˬ shehˍ ma awˬ miˇ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve chi pa taw, a shu yehˬ shehˍ ma maˇ g'a taˍ nehˬ, a shu ve yehˬ shehˍ ma awˬ htaiˍ maˇ g'a yuˬ ceˇ, maˇ g'a nyiˉ nehˬ, maˇ g'a yuˬ nehˬ, maˇ g'a taˍ nehˬ, maˇ g'a dawˆ nehˬ, hehnˇ chaweh maˇ g'a te. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ geh g'a caˇ ve chaw hpehꞈ pa taw, taˍ uiˍ piˇ, yawˆ yan piˇ ceˇ meh awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, awˬ hpawˇ lehˬ awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hpawˇ awˬ hk'e awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve. Oˉ k'oˍ k'oˆ chi uˉ peunˍ paˍ. Oˉ k'oˍ k'oˆ chi awˬ to maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Oˉ k'oˍ ceh tiˉ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ miˇ ma chi awˬ to yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ hk'e oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. A laˇ, tawˇ pa tehꞈ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve a sheh g'aw k'ai le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ htawˇ awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve le. Oˉ k'oˍ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ awˬ to maˇ cawˬ k'o, maˇ biˇ maˇ lawˬ. Chi pa taw, oˉ k'oˍ hpehꞈ ve awˬ hpawˇ, awˬ to hpehꞈ ve awˬ miˇ ma, g'a haꞈ shaˉ ve, g'a haꞈ ve, g'a taˍ uiˍ ve, g'a yawˆ yan ve k'oˆ ve kanˉ awˬ vuiˬ hkawꞈ maˬ cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, awˬ hpawˇ hk'oˆ lo awˬ miˇ ma ve kanˉ awˬ vuiˬ hkawꞈ ceuˬ a piˇ a laˇ le. A sheh htaˇ k'o, awˬ miˇ ma awˬ hk'oˆ awˬ hpawˇ kanˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e le, chi teˇ hkui awˬ hpawˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ miˇ ma ve kanˉ awˬ vuiˬ awˬ hk'aˇ lonˉ ma hkawꞈ maˬ cawˬ ve. Naˍ baˬ teˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ daꞈ ve kanˉ tiˉ te piˇ ve le. a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e awˬ hpawˇ haꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ hpawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve hk'aw daꞈ ve kanˉ tiˉ te piˇ. Maˇ daꞈ ve kanˉ a ciˉ kaꞈ taˇ te piˇ ceˇ awˬ hpawˇ htaꞈ. Maˇ daꞈ ve tawˇ taˇ yaw, chaꞈ chiˆ ve tawˇ taˇ yaw, maˇ daꞈ ve kanˉ taˇ te. Hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e k'oˆ ve mehˍ, chaw le co leh htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve mehˍ. Co leh htaˇ hk'a gaˬ daꞈ ve kanˉ tiˉ te piˇ ceˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ le le ve oˉ k'oˍ lehˬ Hkriꞈ yoˬ. Awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ lehˬ hawˉ hk'aˆ yoˬ. Chi nyi teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la mehˍ le. Awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hawˉ hk'aˆ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui g'a taˍ uiˍ ve le. G'a taˍ uiˍ ve, g'a yawˆ yan ve k'oˆ gaˇ ve le laˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yaˇ miˇ lehˬ hawˉ hk'aˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ la mehˍ. Awˬ hpawˇ awˬ hk'e awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ pa taw g'a taˍ uiˍ g'a yawˆ yan ve hk'e le, yaˇ miˇ ma htawˇ hawˉ hk'aˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ hpehꞈ ve. Hawˉ hk'aˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ chi yaˇ miˇ ma lawˬ k'oˆ le laˇ. Yehˬ shehˍ ma lawˬ. Yehˬ shehˍ ma maˇ cawˬ k'o yehˬ k'a hk'aw awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ te teˇ hpu cawˬ ve lawˇ paˇ te ve hk'aw le nawˬ miˇ ma k'o a cawˬ k'oˆ k'o le laˇ. Hk'aw le nawˬ yaˇ k'o a cawˬ k'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ a cawˬ. Hk'aˬ ma haˍ kaꞈ le haꞈ pehnˇ ve hk'aw awˬ miˇ ma cawˬ yaˇ cawˬ k'o biˇ lawꞈ ve naˉ neˬ le laˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. A sheh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a k'ai le. Yehˬ k'a hk'aw hpu shi maˇ cawˬ htawˇ, haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o, awˬ hpawˇ miˇ haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o, yaˇ miˇ lehˬ hawˉ hk'aˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw, a shu ve yehˬ shehˍ ma hk'a dehꞈ chehˇ kuiˬ g'a piˇ ve mehˍ, hk'a dehꞈ g'a taˍ uiˍ ve, hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, g'a yawˆ yan ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ htaiˍ fuiˍ ve maˇ cawˬ. Awˬ bon shinˉ co ha ve teˇ geh g'a caˇ ve k'oˆ ve pa taw, neˇ nawˬ ngaˬ yaˇ miˇ k'ai neˇ chiˉ tcuhˉ kuiˬ cawˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, shawˍ baˬ taˍ nehˬ ve taˇ te le laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, yehˬ k'a ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve laˇ. Chi pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh leh haꞈ shaˉ tuˬ, awˬ maˬ teˇ maˬ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hawˉ lo nawˬ hui chehˇ ve hk'e a shu ve awˬ hpawˇ hawˉ lo chehˇ-oˆ le. A sheh awˬ hk'e, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ a shu miˇ ma htaꞈ haꞈ k'oˆ ve hk'e, chi teˇ hkui htawˇ le, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ a shu ve awˬ hpawˇ hawˉ lo nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ chehˇ tuˬ ve maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e a shu ve awˬ hpawˇ hawˉ lo chehˇ-oˆ le. Awˬ hpawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ hawˉ lo nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh chehˇ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ, a shu ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ htawˇ, nawˬ hui yawˆ yan puiˉ ve leh daꞈ kehˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hpaˍ te ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ maˍ piˇ ve kaꞈ, nawˬ hui ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw nawˬ hui yawˇ hui htaꞈ maˍ g'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ miˇ ma k'oˆ chi g'a i g'a nuˇ ve yoˬ le laˇ. A shu ve awˬ hpawˇ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ, a laˇ. Nawˬ maˍ piˇ ve awˬ miˇ ma maˍ piˇ ve awˬ hpawˇ maˇ na yuˬ htawˇ ceˇ, nawˬ hui yawˆ yan puiˉ ve, awˬ hpawˇ htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve, daꞈ kehˬ ve tawˇ yaw puiˉ ve, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ piˇ pa taw ceˇ, nawˬ hui ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi leh nawˬ hui ve awˬ hpawˇ htaꞈ nawˬ hui maˍ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. A shaꞈ teꞈ maˍ ve k'oˆ mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw ngaˬ hui mawꞈ k'aw maˍ piˇ leh taˇ te lawˇ pfuhˍ, taˇ te lawˇ pfuhˍ k'oˆ maˍ piˇ a maˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ nyi ma taˇ luˬ. A shaꞈ teꞈ maˍ piˇ. A shaꞈ hk'a dehꞈ teꞈ maˍ piˇ. Daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ shehˍ teꞈ maˍ piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ htaˇ, nawˬ hui ve awˬ hpawˇ htaꞈ k'awꞈ maˍ g'a tuˬ ceˇ. Awˬ hpawˇ chi awˬ miˇ ma htaꞈ k'awꞈ nyi leh G'uiˬsha k'awꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ maˬ le. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, awˬ hpawˇ htaꞈ ga piˇ shehˍ ma g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'oˆ chi a, awˬ hpawˇ htaꞈ ga piˇ shehˍ ma hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ paˍ maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ htaꞈ shoꞈ shaꞈ paˍ maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ htaꞈ guˇ daꞈ paˍ maˇ heˆ le. Awˬ hpawˇ htaꞈ ga piˇ shehˍ ma le. Ga piˇ shehˍ ma g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn suhˍ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ lawˬ. A shu ve awˬ hpawˇ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, awˬ hpawˇ tawˇ hk'a na yuˬ leh, haꞈ pehnˇ ve hk'aw, yawˆ yan taˍ uiˍ ve hk'aw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ a cuˇ leh ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ G'uiˬsha shiˍ la tuˬ, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ piˇ tehꞈ le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ tcuh ve awˬ pa awˬ e ve teˇ hk'aˇ, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ k'ai piˇ lawˬ tuˬ te ve awˬ pa awˬ e ve teˇ hk'aˇ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e meh yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi ma zuhˆ tuˬ htaꞈ ma te piˇ leh naˍ, teˇ geh nyi a shaˍ naˍ baˬ teˇ, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ ve, awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ cawehˇ te leh yaˇ tiˇ maˍ dawˆ maˍ ve pa taw, yaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve, chi pa taw hpaw e ve, yaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh hpaw e la ve mehˍ. maˍ hk'aˇ maˇ cawˇ k'o, oˇ ve le, maˍ hk'aˇ maˇ cawˇ k'o suh kaꞈ suh la ve mehˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ, maˍ ve k'oˆ ve hk'e maˇ te. Awˬ pa awˬ e maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa awˬ e yawˇ maˍ ve hk'e, yawˇ k'oˆ ve hk'e awˬ pa awˬ e maˇ k'awꞈ te ve. Yaˇ tzuhˬ taˇ dawˬ, yaˇ shuˉ taˇ dawˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ pa awˬ e shuˉ tiˉ tzuhˬ tiˉ k'awꞈ dawˬ chehˇ ve. Yaˇ maˍ tehˬ taˇ te, mvuhˬ laˇ kaꞈ shaˉ taˇ te, maˍ miˬ taˇ te k'oˆ leh, awˬ pa awˬ e teˇ nyi teˇ nyi oˇ maˍ miˬ yehˬ tzuhˬ shehˍ tiˉ k'ai chehˇ k'o, yaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve. Hto hto ngaˬ hui k'o g'awˬ jawꞈ g'awˬ nyiˉ jawꞈ leh, leh nyi kuˇ a hteh lawˬ lawˬ jawꞈ laˇ ve tzuhˬ taˇ dawˬ k'o, ngaˬ hui ciˉ ca dawˬ ve chi hk'e nyiˉ jawꞈ laˇ ve yoˬ k'o, nyi teˇ nyi awˬ kawˇ awˬ kawˇ vaˇ chehˇ ve k'oˆ k'o le laˇ. Leh maˍ ve k'oˆ ve hk'e maˇ te ve k'o, yaˇ nyi ma naˬ jaˇ, nyi ma zuhˆ jaˇ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˍ shawˉ ve. Aˉ hk'aw gawˬ e maˍ e maˇ heˆ, oˇ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ yaˇ juˬ huˉ a leh, hpeuꞈ tawˆ leh sheh tawˆ leh, oˇ maˍ ve k'oˆ ve, nyiˇ maˬ nyiˇ jawꞈ ve. Shaˍ taˇ teˇ maˬ tawˆ la le a suhˉ nyi, Facebook hk'aw g'aw nyi, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'e cawˇ yehˬ liꞈ htaˇ, oˇ shu hkaoˍmonˇ te hk'awˇ caˇ lo teˇ maˬ hk'awˇ caˇ ve teˇ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ. Hk'e k'o shu k'oˆ piˇ leh awˬ pa e g'a kaˇ leh, awˬ pa e chi beuꞈ jaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, oˇ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ tawˆ e leh yaˇ yaꞈ taw tuˬ te piˇ ve naˇ, maˇ yaꞈ taw kaꞈ yaꞈ taw tuˬ co-e meh, ngaˬ yaˇ shu mawˇ hk'awˇ ve nawˬ nyi law meh k'oˆ leh, yaˇ hk'e te nyiˇ jawꞈ ve yaꞈ taw tuˬ te ve, shu g'uˇ suhˍ yuˬ tawˆ leh maˍ shawˉ maˍ jawꞈ ve pa taw, shawˉ hk'e gaˬ leh yaˇ chi maˇ moˍ dawˇ leh ca nyi leh k'awꞈ peˍ aˉ hk'e hpeh pehˍ law ceˇ le laˇ. Chi pa taw, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ yaˇ nyi ma zuhˆ tuˬ yaꞈ taw tuˬ maˇ te. Awˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chaꞈ nyi leh maˍ ve, yaˇ paˍ miˇ yaꞈ kuiˬ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ shehˍ te leh, mvuhˇ haw hkawˇ g'a kaˇ leh awˬ peuˇ nyiˇ maˬ nyiˇ jawꞈ nyiˇ dawˆ k'ai ve oˇ hk'e te maˇ cawˬ ceˇ. Chi nyi ma zuhˆ jaˇ ve ceˇ maˬ le. Ngaˇ maˬ, nyi ma zuhˆ leh maˍ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ yaˇ maˍ ve awˬ daꞈ la tuˬ maˍ ve maˇ heˆ le. Nyi ma zuhˆ jaˇ leh oˇ nyi ma zuhˆ tuˬ na-e tuˬ awˬ pon maˍ ve nyiˇ jawꞈ ve le. Ngaˇ hk'e jawꞈ leh nyi hk'aˇ maˇ suh k'o, teˇ chi hk'e jawꞈ k'o yawˇ gawˬ k'ai le, nyi ma lawˬ k'ai. Teˇ pawˆ lehˬ nyi ma shaw mehˍ k'oˆ ve naˉ htaw te le. Jawꞈ jaˇ ve, yawˇ jawꞈ jaˇ ve, jawꞈ ve chaw yawˇ nyi ma zuhˆ hpfuhˇ jawꞈ ve k'oˆ ve, yaˇ daꞈ la tuˬ jawꞈ ve maˇ nyi ma zuhˆ hpfuhˇ jawꞈ ve ceh teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. Hkawˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ miˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ shu geh lo hpeuꞈ maˍ ve, ngaˬ ve yaˇ paˍ k'o chi hk'e k'o teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ ca hto tuˇ e ve ca maˍ tuˇ e ve le. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ miˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ tiˉ k'oˆ leh daꞈ ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ ve, ngaˬ yaˇ k'o chi hk'e k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ leh, yaꞈ kuiˬ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ hkaˇ ve, yaˇ paˍ miˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve oˇ ve k'o maˇ hpeuꞈ tawˆ maˇ k'oˆ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'oˆ leh maˍ ve teˇ ceuˬ yaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve laˇ. Chi ve lehˬ, yaˇ paˍ miˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ te ve awˬ pa e ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le? Suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ pa e shaˍ tiꞈ te meh. Awˬ hk'aˇ maˇ cawehˇ k'o yaˇ k'awꞈ peˍ nyiˉ suhˍ la tuˬ hk'aˇ cawˬ law meh. Chi pa taw awˬ liˇ hk'aˇ cawˇ cawˇ Liꞈ hpu hk'aˇ hawˬ ve hk'e hk'a dehꞈ maˍ piˇ. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ lawˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve yehˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ suhˍ maˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve yehˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ suhˍ maˬ G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve meh. Naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve shiˍ ve leh yawˆ yan ve yehˬ hkuiˉ dawˬ cawˬ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve meh. Naˍ baˬ nyiˇ, hteˇ ve cawˇ ve yehˬ hkuiˉ dawˬ, yehˬ k'a hk'aw hteˇ ve cawˇ ve cawˬ tuˬ, yaˇ paˍ miˇ awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ k'awꞈ maˇ faˉ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a taiˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve yehˬ hkuiˉ dawˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve leh k'ai ve yaˇ miˇ yehˬ hkuiˉ dawˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve leh k'ai ve yaˇ miˇ yehˬ hkuiˉ dawˬ cawˬ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, kanˉ hk'a gu leh te puiˉ ve yehˬ hkuiˉ dawˬ. Yehˬ k'a k'o chi kanˉ maˇ te k'o maˇ caˇ, kanˉ hk'a maˇ gu maˇ caˇ ca la. Yehˬ k'a awˬ paˇ awˬ miˇ yaˇ paˍ miˇ jehˬ daꞈ leh kanˉ hk'a gu puiˉ ve yehˬ hkuiˉ dawˬ cawˬ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha hk'aw paw sha ve yehˬ hkuiˉ dawˬ. G'uiˬsha hk'aw paw sha ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yehˬ hkuiˉ dawˬ. Yehˬ k'a miˇ htaˇ suh awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e kaꞈ taˍ leh yaˇ paˍ miˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, na sha ve tawˇ yaw puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ, awˬ pa awˬ e kaꞈ taˍ leh yaˇ paˍ miˇ kaꞈ tawˇ naˍ shaˉ naˍ maˇ yaw daꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a shuˍ ha lehˬ ha lehˬ k'a tawˇ yaw daꞈ puiˉ ve baˇ guiˇ g'uiˬ guiˇ hkawehˇ nuˇ nehˬ ve tawˇ hkawˇ, na sha ve tawˇ yaw daꞈ puiˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi g'a kaˇ peuˬ ve ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve uiˍ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a daꞈ la htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ g'aˇ cawˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon tcuhˆ shiˉ tcuhˆ yeˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yehˬ tcuhˆ k'a tcuhˆ yeˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a dawˇ tcuhˆ gaˇ tcuhˆ leh chehˇ kuiˬ awˬ tcuhˆ hk'a yeˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn laiˉ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ tawˇ yuˬ taˍ leh, gu cawˇ k'o gu leh, yuˬ baˬ cawˇ k'o yuˬ baˬ leh, maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naˆ piˇ-oˆ mehˍ.